Күндім, өтік табыллағы, сақы бұсырлық тоқтырым, телевидениенден, телерадионнан тәтім жағын көрір істер, беге, маңы, күрәштер, бетір істер, істер, бетір түй күнінен әғірді болдын. Бүгін сәріде, ұлықты апырым екен көрікка, екі час, бұ түгенге, тәтім жағы ден береге, үтчат ұлығы түйіме қойшыраттақ тағарыда үләтін сағыланыр әр. Бүгінгі берегіне салайын итығым, Роман Алексеев, мен үләдер бір кәмілі өқтірі, режиссердер Мария Новгородова, Николай Слепцов. Күнді көрәштер бүт көрілер табылар болдығана салғы беге беребітін сәрген көрін, оны ұтты кәпсеге күттігін саналар күтін үлестенден әкіне үңірабын. Беге ағас әпергөлелебі 32-00616, онына 32-11616 ден түліппен нөмірдері балылар, онына әкеге бұл беребіт түйімақтарға рейген кілерін. Бүгін беге Илдархан Гран-Наргар бұл нам ұлығыттан бұйыл ұлары Хетиспит, барьектор тустарына кепстер олар бұл күрдік беге беребетін бүйін екке түйіме қарарды бұд, білген беге бастығы түйімеған сағылды бұд. Ол күрдік бүгін беребет бастығы түйімеғар нам ұлығығар тәрелілен үләлер войын дейін офсыстывыннай түмсі челенірі. Кәрінлер олар ол күрдік Гаврил Нагавицын, Александр Данилов, он Александр Уваров. Олаттыр өте күн болды. Дебу воин ден, обсуждаемый тимсю, улетен бигер сюрприз докторатон, он у нарнан королдер стеллер белеллер, бу тимсю тухнан, ханата тария кепсти битен билигнеритен саглекаре. Нравору, у бу воин тимсю ден кринчо гоналта вахатер люда, рахне то хоту кавказ, гаджут уотер. Наму он именно доктора тенге арибупит, вот так вот он, но бенчики есть ведь, бенчики есть, бенчики, а, улучшили, наму он именно. Дебан на холобра эти терели гиалогорга холобра только хатари. То военно-патриотическая день, там бен он уманы тохтах будет часа. Он нам на час когда будет 23 февраля и август и он у меня крахтелеры и докторы и девкну это будет. Он там будет глата. Бегин от беги гюнюнен будет дархан Гран-Наргар. Ларехте спит барректор ту сторону кем стоит. Олор кекелер гарьеги мне бу нам лучше там баре бикет. Мне хотан бу аллея воинская слава день ночи лет такади. Бутунан бу манны кирех петне билеген биге тон урукку хылларга халура ханны проекттер ла жип кетол тухтан билеңдер наглары. Бастан тухтен бу Павадичный городок ден. Кринча он ас. Он ас лаха. Оно он кавут бу пандемия бу он пандемия бу он икке хуп лавати бит. Тон дигина барым турарын турар так билин хиджавар оор. Но шудюк ат шудюк арувалик бит. Шудюк арувалик бит. Та пандемия бу мехдир бу он. А так бартын убыпыт. Повадка бар бұд, тоқтар бұд, чисто бардаба бар. А так, не, оғыр келен тоқ бара бар, курс бара бар. Ол көрі бітте қарысқа бар? Бітте, не күндік қайық бар. Бұқылы бұра, бұйыл лағыр күрді бұд тәрелдің аға деді? О, бұйыл форматыл ориен тоқ болы тұрар. Форматыл ориен тоқ болы тұрар. Збордыр болы тұрар, сқолдар кенері. У нас коллар, которые тебе улемит, таханнер сбором оралдар. Бокюю не бреме. Инде холобра, эти из кохану холобра кепсе таханде. То хайда жарктар баралдар эти. Во холобра горе бьют. Палакларга. А, то не хайлар. То военно полевые условия га баралдар. Инде бехе то хабупит. Тан ораннор тумалар скала лопостар на те хайлар. Оран заправка лилар. Спортивный Крахтеги оралдар. Эдди Калашников тухтарын сбора разбор оралдар. Он это строю подготовка и тухтар болалдар. Директор. Александр, яга келете бит. Он это че палатышны ден барректуны кепсайте бит. Он это тен өссе хандык барректор. Ол сен ұтып бітерлі қатеттен 3 гранлын тұра. 3, ага. 200 граммы тоқ сквер. Ветераном боевых действий день. Бябит тупопот.
улус главата Юрий Никентьевич Слепцов миллион 306 тынча көрбіде. Онан бәбіт түмсевітінен қаяпыт. Субботникінен бұл уаттыр боламыр бәбіт тупыппыт етеске бәрі. Бетек бұл ғатырда ғады деді? Қағана деді? Екіденше 19 қағалауып бұд. Четвертое сентября открытие было бы-то. Как раз день села им был бы-то. Он как-то открытие вот был бы-то. Андрей Егорович, Андрей Григорьевич, Новгородов тень тоже был бы-то. БТР, БМП. Танковый был бы-то, он как-то хакал бы, он еще в Москве был бы-то. Солдатах, там, нам как-то келяха не курали. Нам кири тигер турар. Она именно бу Кавказская жут. Она тохтен. Она кай тохтах. Сюльнах, сурнах. Оны тэнг оттан бу эхэгэ араас аксалары тэрэбэ кэдэ. Кодобра нэхэрэй нягада болдуу нэхтэ скулага дэдэ кэдэ. Агады дүгэмэс качаларын көнігэр. Итэн оттан бу элбэ хоу лахы гэлэрэ гэнэ гэхэнгэ гэн үлэлэ хэрэбэ кэдэ. Олтухнан кэпсэргэ болдар. Ата бу буйыл бахар болды я. Оны бахарга качы хумиумут бәбетер бу бойынар жан качы хумиумут. Оны бу бирепет качы. Оны тұрғымыз тақы әді я. Жанны жерлер мой бұды да оны мен көмелес бепет. Качындан. Качындан емей көмелес бепет. Ата буйыл бахарге ме қадабыра кеттен бұл көп болды елғыз көтігер. Хоть бы тра вот. Пчан эти был, где эти Ильдар Хангран убит. Але воинская слава один брейка тут на белень на загландр. Александру Арабтулы их говорит. По микрофону еще и батик кондрунгун бенди к туда. Бендига. Але воинская слава один тух. Патруль памяти один. Хатангары нелеген Осколатын гар осколого оглор объединялар валлар. Олар буллана быйыл российский конкурска каттанар гранал бутра 300-нче. Оны катары беге эти председатель бит Павел Конечников билген оскола директор бул бута. Оны ме тухтан агдылык бутын барабыт ме бебит апытын мамена туханан ден. Оно хаямут эти общественные улья, у нас организация, у нас школа была мут, катамут, бемевдина юхамут, эти республика граны, катамут, общественная организация, ататан уже грант республики, он уже ищусь бен тэнч лбупыт, оно хобу эти аллея ортахпыт. Аллея сэлэ вулдана, хатангарга школа тэгар улявит, Апан нелегер үлэвит Сириханага ушталлар. Битерәннәр. Хәлеге кыттыбыт битерәннәр буны дети войны. Оны ол Гархан беремелер гүлдәвит династиялар. Ушталлар династияларын атырын үйеті дей болар. Оны буллағына 2-3 тулхан тұқтыруқтақ арт объекттар. Мастыр. Ол лавалырғыр кенеге. Ол кенеге аралыдыгар жон историялары хұрылдыр. Оның өші әбі өттен общественное пространство оңыра болық бұдде. Оны қаямыд арт объек еме виде тұқ бұлдады. Шахматын дұз көрдік, оны олар өнілдір. Олыған формаларына өнілдір. Оның өші оның әбі екес тұғынан площадка болар. Ағас салғынға оғылар өріне седдері олар. Навестақ. Оны өттен тротуардақ, оны өсе бі отмас ұрдылдықта. Әте апаны қаде? Әте апаны әлегер. Бұны өсе өттен тұққанды күләлер ұтылалары, тұққанды қақсылар кетті ұлағды. Олар өбі кетігін түхіл бәл түмігінен намылы ғығар бастың осысынай некемершілікке қамдағанан атамы дәбі кетті олы бұра. Үлі бақ бұлда әлі әпшесіне үліға. Күт жағастарғы көмілі хүй. Нам нәхелегер антар үйоныңғыр
вов ветераны общественные организации бар. Олары көттеме көкөл хәвет поддержкала хәвет көрдөстөктөн тиенүл хәвет ветераннарын катыры, кыжанстарын катыры. Ондан тик матаранга аларга көмөт үтүгөр телешка да бар один. Телешка да. Полка да бар. Турбута. Ондан ви ол же акциядан кас 200 бенчика сугой поектор түгөтүлүп үтүрө. Алтын сасыры ви хаҗан гоҗан. Иҗен бир бипит баралар тарга бу. Илиге тутур бу бит. Илдергер. Ондан бебе бетер тон хим бир общественная организация төмшүтө жентен сыла хорго ми бебе поддержка ла хаҗан булат. О курду ки ми бебе бетер лехеби кемле хаби ким тох зарахатар да кулана тиен. Бу республикада эмне мандык төмшүлөр, эх курдук төмшүлөр бар булактар деп. Олор воюн курдук ти. Алдыргы тебес тутага булла. Тебес тутага да. Улус ая бар тон. Тон бебедин катыгында тох опута ставы тен хайыт. Киндер бия келеллер. Таби эмне бар абыт. Киндер атын устур ке жеп утук. Ото кол бар туган мит үгө сейин барды. 1 июль бол. Алла тага бара. 1 июль тох. День скорби был. Тот доктор был возложение венков, цветков был. Он эти атын район тен мегадит такадыр. Вот эти аллея воинской славы день бурайкадан каганлыгы келдерен сагылды ди. Булан быгытнын эл бир жоктак. Но билингеттен биге уже там пока время турда погода улен сирулетин тажрибет. Ондан тен тротуарны билеткатын урар буланак бит. Эрде запускайды бутна. Вот что тугар эхилигинде. Эхил, да, эхил бүт жокту. 9 мая уже оңду болду. Кыйы күнүн көрсөп. Да, кыйы күнүн. Ол эми ар жерде келдир ага. Мактал күндү көрөшө билген беги каракет токтулга барык бүт толкониттен эргилек бүт. Кылдар табылдар болгона салгы бегини көрүн истиң жана эгини өңөрө бүт ратман. Күндүк караачылар бит биге тетим чаха үчтөлдүгүн түхмөгө салгы да бу реклама токту болган неттен бүгүн биге бу намлухуттан Илдархан Гранры кыйыры хетиспит проекттер тула кепсетини талура бу толкурдук бериби кештемеген билген белер сагылдык бу толкурдук бүгүн биге Иван Семенович Гаврилев атын сүгөр нам бастыгы универда кортос кулатын тан келен ролору курдук Бихиехага, бу директор Юляхона Метеорологическая Улига Халбаячета, они сел Рионова Стручкова бар, Тюгасет, он на технологию читало Максим Егорович Иванов Павлер. Тюгасет был, он на тон, кюнду курашлер бит, кепстивден бихиге сағылы қайын, отурики 0016, отурики 11616, ден тюлипенер гериен келерин. Хөп, де бу, оскула, нам бастыгы неверда орта оскула, тетерли бите сүйіз бейхіне бөлюдді қылын. Көрсөк үсәлбәк тәрәхіннәр, ұйтылдалдары бет, маңы қатша әнесілдір өнімнен осқылан тұла кепсән білхіндәрін ағалырын болдар көрәшілер бетігер. Үтіге көнінен болын. Аға, бұ нам бастықын өмірдәк осқылата білген беге аттанабыт Иван Семенович Гаврилев атынан бастықын өмірдәк нам орто осқылата ден. Тұхынша ағы сөз 7-11 сыллаққа беге төріттенбіт. Эбиппит олата сүз бехон сылбытын тоолабыт. Бу алтынни ыйга белетери жабыт сүз бехен саспытын. Аха. Бастан кини одноклассное народное училище ген аттанарете. Осколабыт онтан же билеген орто школа болон турар. Сеп тын кен туттан биолог курутун осколабытын кепсир битер то кен туттан выпускниктар бытын кепсивит. И андай дуготтан билер выпускниктар дагпыт. Сака хере барда билер Россия деп курдук оттон Максим Кирович Амосов.
Бегиги выпускник бит. Илья Егорович Винокуров, бегиги выпускник бит. Олох Чулу выпускник тардах бит. Ол курдук отта билигин ити политический тухтары аттыр боллаққа аны Егор Михайлович Ларионов, кене тоғуған сылдардаққа ильтімен берседетелі. Билинги берседетел бит Ермеев Алексей Ильич, эме бегиги выпускник бит. Кенкен тутта атты битсеп. Аны туран бихи кен туттаатты бұд сұруячылар бұдын. Таллан бүрене, чағылғаны Илья Дорофеевич Винокуравы, композитор Захар Порфирьевич Винокуравы, әлбәқ мелодистар, балалар, білігенде худоғынюктары, Ефим Шапашниковы, Әлләй Сипсәбе, Туяры Шапашникованы, Аита Шапашникованы. Өсі бігі кен тұтта бұд ұспарсымыңдар бұдынан. Білігін әметі үлтіменге үлелер туғатай депутат Улахан спортсмены тустук пут Юмшанов Петр Петрович мин калагнига. Ага, Гоголев Николай ген атыр бут тустук бар бар билега Чичердонов Семен Сергеевич кенеме атыр бут. Аны таханан бири кен хакалы бири онюга. Дегоно онюлары кыттар Варданян Артем ден бихе гобут эме хэп тенеткен туттат тұтало. А вот инни курдук. Аны туран калагнистам Кутукова Вереника ден бар хэп. Эверинея тоға Вереника ден. Кутукова Веринея кене сахамат. Аны таханан кенеке билебит Попова Велена ден бар хэп. Этикен туттат тұбыт. Онна кеме аттабатым оттан эхеха билеген өссе эхе гегатер улели хиджар культурай гетер улели хиджар Чойбай выпускниктар дахпыт. Ол курдук опера театрын Салиха Емельянов Александр улели хиджар. Эхе коллегағат Георгий Белоусов бар без кола бутверен әтшіте. Дмитрий Едрихинский театр бұт тамада. Онна Лукин Александр ден барди. Эме манна культурай гетер билелер. Детинник олох кен туттан олох аттыбыт, арас эгеға. Бүрдет лохтар бүді күстіре бүтті. Оты бүгін мен бейм биолог бұғытынан қаяндағын ұчуынай бүтін кеме аттықпын бағарабын өсі доктор биологических наук Лазарев Петр Алексеевы. Сәп, етеме бейхас қолу бұпысынеге. Оны тағынан доктор филологических наук Харитонов Лука Никифорович кен бар. Ты әлбәқ ұчуыны әлбәқ болдаға дей. Оны еті кендері чорботан аттықпын бағарабын сәп. Беренге тұрғынан осқола бұтығар опсайы 36 қалас кемпілек өренер. Қас болды бұтый. Ағыз сүз сәтті онтан тағысты бұт. Сылдататтан оғы бұт Ақсаны әлбәнігер. Учитал бұт үләхіп біт Ақсаны сүстенеме тақсыса. Әлбәді бітті. Онтан үлі арас қайысқаннан ұйтылылар. Аты бүгін бұл бір үшігей бай қайысқаны кәпсі кәлі бітті Максим Егоровичтен. Жа Максим Егорович, я керекқа, әйті кәкке әйті хегіл тұхынан жәте, той бұра бұланға ден бұры екіт бұйыл елдер қанғыраның ұлары хетесті. Жа бұтығынан кәпсан ағалары жолыс интересіне. Онтан бия осколовыт база тигар уже өсілін волскилстен күрәқтегі бар. Ол күрәқпетігер болағына бігі осколовыт база тигар болар болады. Иня улу соғылары күрәқтегілер. Онна күрәқтегілерін барамыд бастық местелі ағайты республиканскі күрәр барын күрәқтегілер. Чонда мияхин кәккәйтегілер дәқпет. Степанов коледен бір шөверін әтшім иня иккіті местелін тұрар. Вот, онан тон ити қайысқаны чүйдік сайынар арбыт бейге, олар өсті чүйдік күріқтәйінер арбыт, аниселлар еңді бұ көмбетінен грант ұлан тұрабыт, тіне бейге қас дөйдес ұма бұд. Төтсіз ағуын, ти граны ұлан бұд, тіне муфельный хоқ, гончарный круг, оннада эти атын те сушильне скап лан лыхтах потом тун уже кастатывыт он то кляна биолар бут чудик сайдах траген эрене бит оннан тон эти экспедициялар оңрам мут хлора типа хотурта атаме той костан артывыт мне той костан мут тон бес кластер чуй батык сыртан нарам мут той косту жам мут тох камелек фирма әмей қосты ғыджарын көссөмет үші байтықты білейінер әмбетінде олар бұты көрсі бәйлерін істерігер тойы қосты аттағыны күрек ұңырды бұд, күрек ұңырынынар
тикам лёг хирмала даже в хорох удехтер вихай оскон битер дехтер не буду ще коллегалар булухтер чи бу атак битер вот ондан тон үлели үле тухна сөк апса та хати эрге кулунга таски культуралар ингенгети булыр булыр гаттан тон хет сакалар гантон тух булади ахор гутарга тимирета аяк булан ти тоюнан оңоролдор булади тоюнан хет оңорондор онно же аз буханарга анан ти Катар аргайын туспати технологияны үлелелерін те кірім онтан мантан те көстен кәлелерді кірім пақтыра. Ол кірім пақтырынан те олары мече олып түгер сайынлар ары бұд. Ол өтінен өлі дайды бұд. Ол өтінен сай үстігі үскі өлі дек бұд әдеген бұд. Дайша неселер өнің сөйтеді кәрсеріне. Вот эти оғылыр төхе үйірін көтен ұлсалары деді, той бор, ұры көт деді, күргок ұйтылар болады. Күргок ұйтылар. Сонтан ке оғылыр астардақ, оғылыр үксетші үшін бір кейі природығыр бар бұғала, тұтан қабан, оғылыр көтші қадық те қауи. Форманы мұнық лепейінергер природығыр бар бұғала. Негенан те қолыбыр әте оғыр даны те пластилины мәне бербеттір бұлады. Ол жа күрдіг әте тойға ұлсыған үлілен бардақтарына шөй батық үлілілер. Оның өсе технологиятын қолыбыр әж ғуытавай дәден бар. Оның тон те бейін тон инеке кәскіл бітер те қолыбыр ғанчарына күру кәлігіна оның үлілі әрі біт. Мен тон сақастан тұра біт. Вот, че, әте күрдіг. Эти они сыграли эти кун багаха был будет экспедиция харскварим бедди ведь дети говорят у нас капсянгар эти хайде кирты где эти твой бишеньки барды ты камень только все ты стюги да ведь ровно там был ланхалда то а вот эти мне хва вопрос был эти нам сырский тракт оттюр бар но эти грохот нем даже кистелем было эти урут эти не карьера он будет требовать эти даже эти нам сырский тракт Сүрбәйіз қазір кілеметерген маңдық ұрқы ғулак бар. О, онтон маңдық сирен ұлатындаран карьер күрдің ұнықтар. Бұл үргі бағай. Эти экспедиция бұғыдарында сөй үргі бағай алжынан қалып бұд ташқа көлі өтіндон. Ташқа табуғын кірімтыларын бұлан бұдтыра олар. Аразы онтон маңдан бұлан бұлалары түргені. Ол үнене ұланы үнене ме ұлық түн бұлырғы керкайын, ұлық әмәғарбі керкайын. Эти туақ той қостынар жерде бұлыр бұл ғаттан білдір әбет. Әрге кенеге әрге меғыр олылар әбет. Эти деке үшуі бағы качество олақ той бар дейінлер. Эти республика бар тәртігінен атырар қостынар сүр. Жосы, өші тұғар үшуі той бар әрі дейін, емін оның эти атан намсызғы тракты бар. Намсызғы тракты 16 километрге дейін. Көрешілер біт. Қолбан олдар тағарық қайын, алу. Алу. Ай, өте өкінді. Ай, дара бұрын. Бұл құрасқайттай малайыз көребін. Ай, білі бұл. Бұл республикаға білдер күрджаңыз қолы, сүйбен сағын толары бітті. Оны болдан атыжы, үштәрігі мұтымданым, той бортуғына кәпсізді. Мен болдан айбасы менің көбейлеп келді, ұлағын ұшқолы, бұлыргі ұшқолы, тоқ кейі атыны бұтын, оның тірі Оны тұрнам күрді өзері сөйбен сұлақ, ұшқола педагогтарын тұғына істепім бағыры біне. Ол той бұр пақа қалы әрдіңдей бек. Ол жоқ дегізе. Ән істәтші біт, аға, етін ехім ақтана бұд, бүгін бігігі чуолан бұ Илдархан Граанын ұл бұд, бұры ектар тұла кәпсет олыра бұд. Оның өнде той бұра бұланға дейін бұ нам бастығын емерді ғорты сқолата. Бұл бұрайығы бұйыл бұл Илдархан Граанылары хетеспет, ол ехін ол тула кәпсеті олыра бұд. Тұттыннан есілі Илдар Йоновна, әбен тұғыратырым бұл дәрісті әчіпіт интерерге әті. Антон Рома Амор бейгіні үті бапросқа Ермалай скрябін бапрогығар әме әпірге ғырыден әрене біт, өтшіғына бейгі осқолы бұд тұхынан олық кәпсі, үпсі, көрдері қартысқаларын барына қалан көрдер ең бұд. Иван Семенович Гавриев атынан ғырдақ қытын атын, өріні күтті кәлек бұд директор бұдын олық тұмыс тұттан баран. Оның пұлға айды. Бейгі менде бұ, бүгін үтчат ұлығы бейріге бұ, оғылор жарықтанар, үтчат жоң өтчен бұ,
интригней той бура бланген проект ула капитал работа онан сөп көй дүргөтүгер сөп эти экспедиция тугунан кайда кырдык олор усаны кайда жан келелер автобунан ини чой бадык жаханаң баран келбеди жаханам бу таха эти отта би бир аяк бут бастыкы этебе ген болор бастыкы этебегер кирер оттон аппаратураны иген сакастагын ону таханан экспедициялар ден бу отта бу Максим Егорович бегини сирден чой байдык эти бес алта бес класстах бут онтон набордан мотоголору ижекелибит сарсырды түгөр аттан бигес колабит иннигер саңа келбит бес класс оголорун күйөк пионерге келдер биппит ол келдерен үйөрүлөк быгыга майгыга нахачөдүк өрдөн көттөн келдерен барамыт тан авто школне бебит автобус бутунан хаң автобус бутунан айыннан келбиппит анан солу ийи бардын Максим Егорович белилер иннигенен биги нахачөдүк ата хырттыбыт ди онна баллагына Билгин биге токтолго барыкпыт. Ол кенеттен биребит келер түймариктен якпыт. Күндү көрөчүлөр эти курдук арен келенге дейтилерге тим бери катына 32116 32006616 ден төлөпөйнөргө. Радаман биге кетип бир болуң. Кетим чаха үчөтөлгө түйме хүлетин салгы ыйдар беге хагас бир гөллебит күндү көрөчтөр бит эгиттен аналар кетин беге стебит нисилер өнөти реклама келен бүгүн биз бите кепсен спитин деди этаптар ин тусторуна этерим болдур бу проекттер тусторунан деттен беге оскола бут эгеннен некоммерческая общественная организация экологическая организация Эхо Бенинскен дедекени 1999 жылдан дедер этен бу оскола эгеннен болбак экени улуу соголорун республика оголорун де кабар арагына экологической терийлери ытабытсеп жана те ол тугунан кеп себеппин билеген офсайт уу кеп семете Кенники жылдарда кайбыт бу улахан проекттер бу тостарынан холобара бу 2015 жылдагы Эхо Победы ден КЭЖП департамент гражданских инициатив ден миллионный грант эте онтан былырынгы сылга школа территории заботы родного края ден бу Россия президентин грант эте ол бу хайын отыйгар түмүктенмите үлелен аны быйыл бу балаган айыттан беге той бора былаңа гончар дело той бора былаңа ден бо бебит Илдар Хаммыт туган гранын сүйеммит үлетин бу саңа агалатыбыт ден маганетен испитим бастыкы этебе ден эти бастыкы этебе экспедициялар болалар отто билдерин курдук тойдак сери сака серигер элбек ону биге бир эле херинен мугурдан маппыт бебит намут улугун эме тойдак сирдерин өретебит эп өссө даганы бу күннерге биги барыктакпыт оголор бутун кытта Тастақ тиектеп бит. Маймага тиектеп бит. Оны чугас биле абызы территориялак бит. Ага, асфальтобетонный завод ден оны тиектеп бит. Чети үс сери бу чугас кемге баран кери ичиге серданы баран кери тиектеп бит ден булана бит. Сеп оны таанан оттом ди этептеринен барар боллак битина эти бастыга теп икки сетеп боллагана биги устудионнары эми хабабыт осколор оголорун болбата этон республика бартебелерин курду нам улугар нахачыга намский педагогический колледж имени Ильи Егоровича Курова ден ди художниктар бу театр бу художниктар атыр бу тарахна эти дизайнердар им барта нам пет колледжтан бияга телефон келди дилдер холбокайын алло Кая. Алло. Тургурум. Ай, төкүн болдун. Төкүнүнөн. Бул Абдүттен Жусхан Бапачың арсели. Эти искеребин сөпкө этте. Туак деген. Эти хагылын этигер бийкен туттар жомут деген эти эрмен бар дөнья деген эспарсымыян. Учуна дарга үрө үкү жонун туудан этен харбыкка та. Анан эти араман бул эбиңер дагынан эге эти үтөн орачылар кетен бурдуга урвату ахдүйнөр ачылар кетти анан эчи эттик белетериң эре долнар боло учкон айдар кетиңер кеп аны туран эти туай оңоктар кетигер эти туай оңоктар кетигер аңардас ийти комуга оротту эбетер сакалы сөбедирдер оротту
Энне канан ологолор гыт оңоктарын атылагыт, атылы хриттыгыт туысы вақты дейін итарда. Энне комуға оңору туақ болары болы, сымсақ болары болы, ван енне кета хуақ. Өйтінгі химақтан абыт? Эти вопрос кабылдағына эти бихи оғыларға бәлерін оралылар, онына үксе сувенир күрдік. Барар сәп, онтан күрәқтәйіге болдағына эти эхет қамуас, эти бұлырғы историческай қылғыра күліна таскай культура дейін бар. Эти болдағына олық түн бұлырғы оңықтар болалар, онына 16-с үйетәғі үксе. Ол эхеттерінше оны воссоздавание. Эти қаматталарға ен Руслан Афанасьевич Захаров тен бар, табарығым. Эти үксе кенеттен үгілән. Кене болуына эти қырымпақтар болан ұрыққы эхеттер маңдық тұқтан бастана егінен оран тахаран қолыбыра маңдық болар әбеттен. Бейім ен тон онығынан жарықтан абыд. Қолыбыра ұтшығына кей оғыларға дағына бұ историяны білелдерігер бұ именно маннык эхеттеринен аханалар бу тарабеттен бихи өбүгөлөр бит колдоору эп тенде бихи чисто коммерческий дем болбата андан тон школа бут кене колдоору ого эти кракый булади колдоору билигин баары ок бутулук бытыка экете оголор була жарыктан ыктан хабаралар на эти улен тон этергеле эти гранын хотя булан колдоору эти ок муфилне ок сыната самый нормальный оголор буллакына сүстен такса болар. Сүйс отутча, сүйс төрдөн, сүйс бен, үс сүстен такса холовра. Она кастан дорого. Оно буллагана хаса кастан дорого. Иннеген антон уже отчогна той онхогын ден холовра. Илдын да лепигенден да уже онхог бар ден бубатах холовра. Кине обязательно тыгынчатан такса температура обжиг барихтах. Антон же учудик колопачан, учудик гаюн ден лазурина нами тыгынчатан такса граска уже глазурирование дем барахтах. Негенан холовра этаптара он обятны тюнен ме ымпыга-чымпыга болуны болар билар. Вот, чайте гюрдук. Панеселер, на туга бейнет енгете? Сеп аттан Максим Горыч бартын бәпкәтте, анта мен ити биле икес этапин, халгытын этапин. Бұл студенттер намға атып атырбыт нам скипит колледж бар дедімде, онына техникум бар атырбыт сеп, граф берігер. Итінде студенттер арас атым ұнықтан керен өрінәлдер, кеннерге анан бейге көрек ұтықтақ бұд. Ол көрекқа тұн күтті бұд оғылардың көйбіт оғылардың учебны тренировачыны ден әме кәнеке сайынларан кеннері Белемнехтях бо биге Максим Егорович пыт осыла болдана тох кеннер үлелерин би быстап калар гына бит. Оголору именно бири үйретер итер тохтан көрдүннер хеттиннер ден. Хеп онтон халгы этап пыт осколо оголор гарананнар. 14 плюс ден. Ити биге ворский ска тохула мутка ибит именно индекс аста оголорго. Ол оголор бу улус ихинен бар оголорго ытыллыга бу көрөх. Онна ме кыйлактары талык пыт. 14 плюс, онна 14 де, до денда, 14 дегер дерден 2 тугунан категориянан отчоғына болана бе 6 кыйлағы бехеге кыйлақтар выставкаға ме кыттықтара, онтон онна, онтон оқсамай чулулар, ворскилска кытталар. Үхіс тугунан болады күріқтерге әтәбе, овызылақ оғылар ден балалар сеп, оларға олық ұлыған бехеге болғымты ұрабыд, кенерге ме күріқтерейілдер, онна бұстапқалары мен оралылар. Тойтар овызылақ оғылар олық қаянды илінінен жарықтықтақын, кені илінің әлбәқті көтас сетігерден. Сеп ол кәнінет тон бехеге тоқпыт, самай бүтәхік тоқпыт ұты бұ граммыт тұғынан, кейнедерігін ұстаммыт ұтан оғыларға білігіндер яқпит, онна бұ үйім ойынан түміктен яқтяқ, отчет бар яқтяқ. Хөп, отын бұ тоқте, Максим Горович, технология үші тола болаған. Жабу, ити тағаны үсті қандық тоқ түлендер балдар яға, құрылықтар. Менен тон чисто той бунале бубатах, мен халура үксе даже авиа вендиха, авиа курах тегелерген булачылар. Авиа моделирование ден беге улус Путугорто Республика бетерді Максим Егорович сама это билдер кейбит, олоқ тумыс тұттабыд, күрудын оттан күрақ тәйеге наға чөй моделдер оңырыннар туыра бәлірі секреттәқтәр, онан чөй байтық көтер ал, бұл тұлақтары тұлақ тілдері
ал көтердери самолеттери гораллар анан оголор нахан тирегилдер бу Максими Горовы оголор осен наха таптылар миннар олох Максими Горовы эмемен ого битим болдор олох фанат каволоктаг атим кырчы коннук оголор маннык нахан бакты көрөбүн ише байкадырдар карак бар таптыр карактарын олон маннык көрөн туралдар се наха чидик көрөлдөр олох кай олох бири тука кирен калалар самолет, ага, просто лох, нам сыралар, он эльбек ого мен технологию чтола була бунден, он бирис клаха битерелер никтен, бака ханалах битерелер. А би модельдер ване дин лобитер, эти кетераллар он рау. Кетераллар. Комнатные модельдер он рау тут холоврате, пенопланан, тух холоврате, соломанан, инди курдук он эрингенен. Эриан баран колбара косыгер көтөн тикүрөктөйлөр баалар. Планердар, самолеттер. Бертөлөттер деп көрдүк. Сандан мен туспа кепсенне булалар бул. Отети гончарны гөтөнгөндөк бетте колбара эти Волжскийнан бу регионнар, этин республикер дүйнөн көрөктө хамандар арасыр дүйнөн эми баралар булади. Инде кайда колбара? Болонда мени компетенция бар. Компетенция бар, бар. Только сахариттен Сахариттен хас таксыватага комолтолох дигинен булганы россиян тон болны блаки атыр пыт гжелдере айын кастырма айын орок компетенция хакариттен барбаттар ди аха тоталлан күстэ кыйскаларга ыталдар тилепен барда лабыт алу Все, барахсы бит. 32-00-616, 32-11-616 ден немердерге. Күндіз тәшілер бит, әрен келенгіт күттіңілді қытын сөп, деп ұстан қалды дейтілер. Сөп, әте Эха Бинин стені әме әтен ағарденді. Айны ме өтті мене мәл бақты көр бетім істі бетім, әте туғынан сейлі кәпсеңді. Әте некоммерческая организация дейтімді. Төрітті әбіт кейбітінен бей самай атон олық атты біт Николай Петрович Калпашниковы. Бейін аммыт ұғын олық самай краеведі. Тоқыма еғойын білін кене хуық. Түгінші 909 ағыс сыллақтан кене терген меқап тополыну мөчетін 2-түгінші 12 сыллақа бербеді. Итіне абревиатура болдаға дей. Тоқ ден іс қоғынлығы ден интригерге әтшілер. Эха ден болғаны әңсейлі қоғын оғылары ден. Оты де Эха болбадақ ден. Әңсейлі қоғын оғылары ден абревиатура. Онтан болғаны бейнінс ден еті беге пас тоқ бұт туғаты девиз бұт. Бороться, искать, найти и не сдаваться ден. Это еще и бұт. Оно дед сайын ақсын оттан беге араслағырдары теребет, күндарын тон конференцияларға ең күтталылар. Түкен неке кемге қома ең ең осколы әр әйінен болды, икке ғыл, үс сыл даже, ұрақ барбаты бұд. Рекламаға тоқтур түген мітейін кәлі, білген реклама тоқтур бұд күндік ұрашылар өкәнеттер келі еқпет, ұратыма бігіне кәтті білге олы. Күндік өрәшілер, әпірбетін салғы табы түміктүр түхіме ақы реклама кәнеттен үктен небет, үтчат ұлдыға түхіме ақы рұғыт, Арман Алексеев Сталин Итлоробын, ғана табын меға бұна мұлығын басты күні мәрді ғортос қолытыттан ұлдеттері дағы ұлрабын, директері өләққы оны методическа өләға ғылбы әтчі Несел Рион Монастыручкова, оны технология үштала Максим Егоревич Иванов бүгін меға балылар. Несел Риона, ғалғы те кәпсән еққәте ұскула атихнен өлілдер түм сүйлігіт, әте Эха Бининс тен тугла атыгар токтан алып быт он сен эти хайны тылдар тирегендер тустырына сеп эти чаха сайын эттүгөр экспедициялар лагырдар тилдерлер онна то бүгүн мен билин токтен токуйдатым Калпашников Николай Петрович эти самый төрүччәчи бит ону таганан учредителлер ден баалар ди кини отоб экспедициялар болбуттар 90 сылдардактан эрде экологический экспедициялар үлелери ытылыптар Калпашников салайытынан учреди отон уже туга те тилте бүгүтнен юридическая сирей бүгүтнен кини 90 сыллактан оңолунага ди онна биякка учредителлеринен болбуттар Николай Петрович Калпашников бәйтті. Иван Семенович Гаврилев атынан үгәбіт кейті бітті, кені бәйтті, отшаларға кені туақ әті, ұны әбедісі. Онына болағына
ким биологию читала Сыромятников Павел Владимирович, биологи воспитательный улега директора Хобуячи Тимофей Василий Накинтьевич, он на физкультуру читала Кириллин Степан Гаврилевич. Он был Борис Тигетигар Этевин, учредитель дар бытын аттатым, вески учредитель этлер. Он на бухатче туратюс тактыня хлубрати уркунхананылым. Эти тоған сәтті аллаққа. Хлубрати тоған сәтті, тоған сылардағы бремеға андар бәрәдәп мөлтөәне күйске бар бұта. Эти первая школа Тимофей Василий Накентьевич, блин, поконник, воспитательная завучта, он бередега хох олором у нян тох пешей лар, кантон пешей ман экспедиция группу. Эти бетун ден бегелегнен киремет кен кемеденте урак барвилелер було, он нахаты тиен баран эти блинге урук кантон тох тас муставар искра. Искренне барга, кенкеме турур олаттыгар база бар. Хэп, эхала ардин. Он ухадир эти хаты олару, хаты хамтар бупыр. Үс конукта, тыга конухаджан. Маджа, онна хаджан, кылур эти, бэрэдэгэ хуг олар бутын, то кэнеке хаджан, эрэйм уңу көрэн, эрэхаттар көссэн, онна же тыга хамам мэд, Берәлігі оғылыр бұл қадар наоборот, кәнеке ол хүрдігі хүрдігі кәнеттен қата самай берәлікті құрдық олан тақсы бұттыра. Учыталарға көмілі кейі бұғытынан тұнынны. Бәйбәлерін күтті табарыстан жөйбай бұл бұта қылығыра. Вот эти же Ильдар Хангранар, бұл тілтіңдер бұллақ бұтна, тегілләті кеттіре бекетті. Араз бұры ектіре білемне әңгет, қолыбыра. Эти аттарга токтоган алдыбыт, мунутун бу келинге кетин колубура олокко келдерен, мунутун тууканды кедейлери күйдөгөтү колубура. Бу проекттан да опсай. Вот осыны бу проекттан. Келин бу быйылга кетиптен ага. Ага, бу проекттан гончарное дело той бор абыланга ден атабыппыт. Бу ото кескелях кенге менен бүтөн калбап була деген менен ол беге тоқпытын, отшопытын бітарек бітін нады, ғырылы бұт мәріпериятиялары барыны табыт, ол кәнтен онтан салғы үлелер, үлелер тұрар, сылын айы арас көріқтері табыт, еміне де той бор абылыңар. Онтан білеген өсі біхеге, тұн сыллата арас проекторға күт табыт, бартығыр көйбап біт. Хорог проектор оттан құттырын қалалды. Бұлырғын қолабыра біхеге күйек отымағы үйіннерер проект бітін телефон дейдір. Қалбу қайын, алу? Алу? Үті өкін. Үті өкінінен? Үсті бейт. Бұл үші өй бейді бола тұрар. Үті өттім, қаяқты тарнан өзімдік Вирати, Эрчие, надо было, да, мне было, что толк, кора танчу, толк, хангаровин. Мама, когда хевен тебе, ты, ты мне скрябен ты пытра, ким, бюджетен ты пытра, боки и тухнан, бирик и тухнан, это дуполы все было, да. А ради на и тачка, пятки, пятки, бяд, холбов, пятки. Хэп. Уйдем на заиты. Иван Семенович Гаврилев туынан айталдар бұғыда. Мені де тақпына. Бұл ұскола бұд Иван Семенович Гаврилев атын, екі түгін шағысылақтын хүгер. Кені бұл ұскола бұдығыр үлілі әбіте, түгінен заабуғынан, онтан келін түгі Нампиет колледжігір әме үлілі әбіте, онынтан намұт ұлуғын үйереған әйгетін салай бұта. Начарник бірінгетет управление образования ден аттанар болады, ұрыққыта болу ұны берседетелі ден аттанар бұды. Оннук үлелі әбітке еттен әдбәк үлелі туғатай ұчытал бұғытынан, онна салаячы бұғытынан білілер көстер кейбіт. Эти кепсибидин хагалан хекати холура инникитин тунан ыйтан спитимди те той бура баланган брейк тула барын бу хати хемис спитимден келбити а тохтен спити той бур аха э атын брейк тахпы тотон кыттабыт эме бу балаган ыгар сурулда хаджар брейк пытсал аспыт сылга аспатак брейк пытын эме телиннере мит Кыттары жабыт, ите күйек отып, пшеницаны бұрдығы үйінерен, жейгер үйінерен күйек суық оңырабыт.
от кюгасок вид граски на тон омуктар модный атара, ол вид граска была не эрбах пабитемим бар. И ти барыт оттон коммерческая инселлах по баккара оскола оғылару гарден, витаминизация болар. Столовой кохола бара. И ты ото учёй байте манны кюахканы үннерам быханылан баранган били бутарытаган туахтен миксер ботақ кемден аттанар е. Онны бутарынан кюах сөк оңыроған. Сәп он оттан. Телепен хобу бут, алло. Алло. Алло, дарабу лорур. На, дарабу дёкен. Дёкен мэн. Бо, кораттан апанасе ге. Бо, на, чуэй передачыны бере тұрғдатып, олағанны гақтындым. Адам бо, білеген, ите ұруқтағаны, оғо, мәлік туғы береді ауға қалбек болар, оны түккендірілдерін ха чуғай, білеген дағаны, оғо, бұтығыр үлді қалбек туақ бұға таққар, ите ініне, бұл маңды кеп сүйіп сүйдері жандар, оғолары сүйді көректер кет болдар, оғолы бұл бары чуғай, сақа шақы кейте чуғай, хана ала чуғай, оғолары өз көректері әтеден ханы бұл маңды, етендік оғолары, онна маңды жөлді батығынларан көректе қанады, че қолыбыры сады қамығы айнен бейлері дағаны дарубайлары тұтып сады ханы бұл маңды, енді әйті үліға айнен үлілетек қанады. Білеген, Ого, өлелегі болан, ха, оны маны оғырыр әлбәк боланыр. Оны оққы дөлелеті қығы, біті отоқ сүйті ордағаны, итім мақты ұстуақтағыңа да оны ұрақтағыңа, итім үліген, от бар бұл сендерігін масал ордағын, иннен, иннен оғандық көмі болу өтеді яғаны. Неге анаты қайтай басы болан мақтал, оны қойын дағын үсті өлеге түр өнді сетейінің бағарамыр. Афанасий Сергеев, ты на хачуди кетте, то беги, оскола то барата итер улетин тинник, раз тунен оңрор улега да уленнен даганы, юреганнен даганы. Одан ити бир ба туга эпикин мин эпитиапын багарабын беха намга десапитомник кен аллабыта ба хакыргер бир десапитомник бар. Онна беги бо оглор бо 7 класс, 4-7 класс тахпыт, договор даспыпыт. Иннегана беги иккете хоботник тахпыт. Илле харахпытнан көрбеппит. Наха алохан маннык же бар, теплица курдук. Чоплай, нары кулахан, онна барта, маннык кып-каракай бесмастары олох маннык рассада. Сеп олох баросты киги көрюкка үчүгей олору тонсубуатуннюктан быйыл олорду буттары үлэхеттер, онна улахан жон эне бихи кыттары гымпыттаны, улахан састах жон улабыт теннер, бихи олор бутын ыңылбатақтар отта кернеки биремега ыңырықтара ден эрінебит. Ол гына махубуатуннюка кытты бұппыт. Аха, көмәлес бүппыт, кара дөбіле болдар. Антақа питомник таханан қомуян еген. Олар бұтын ұрдынар бұтты. Құлығыра қораттан нам деке баран істіқіне қомыстағы мұраңы, мұран түйетігер, нам мұран түйетігер жұғадықын ке бөк бұғай мұспыттарды, ойыру растандыр. Растан бұттыр. Растан баран ете не олардылар, олар демастыр. Онна ете қомылуыт мағам болуына аны тұғық вторичны переработка бірікті. Жәбәт. Отоқылы бұра индикатин тоқ болан ақыты. Деті, бұ бұйыл ұлдығы таны бұ кәлері үйінері үрбек келгеме бұра ектері білімдігі болды. Білім неге жәбіт еті, кәпсе әтім де бейгіріс дейін бейгі жәлі витаминизация ұрық бұтым бағыра өтсіп. Скола бұтыр келдер дәқ бітіне, оғылыр бұтын, онан ағат тақ бітіне, арас қата білі. Тән опсайынан де витаминизация деген әме барар. Отонынан, морсынан, еген денде, арағыны упражненияларынан, өті чәбдегеді де. Оны өсі бір сүйрем болу де. Өтшіғына бігі оғылыр бұт. Ондан ағар бәқ составығыр, үші бәй мінекі саталар, балылар, ке организмығыр тейбет. Оты білер бүй кода скарбиновай кислата, білер бүй күрді бүй витаминнер, олық тейбет, витаминнер бет. Оны ту күйе қоққа дыда витамин бар, онне ғынан круглый год витамины бұдут на столе демет оттанық. Ол бұра екпіт қайбат ақпытна да ғана бігеге бәйбіт күспітінен қайдақ тұғы лампабыт ең әппеттерінен қырыда серге болдар, үліға келдері әрбіт, ұчталдар үлілі хичабыт, бір қыры қосқа бәлетеміп біт. Оны тұн әмет бұ бігеге самай көмірі жомы бұ технология ұчталары болуқтара, полкалар бұтын оруқтара дебартаме болаң ғаджар. Бу халвара үрес-үрекөлтінен білген хағара көсті тұрауыд, маңдай қоттаныс қолылар әме әргей көрелер олар болу, жүйталылар әгенде халвара әме маңды ғыраңы күттің бағылақ жон бұ халвара кейт оқтан ағылықтағай қылғасты халвара.
оттон билинги биремега гранкта арас күрәктер балдар ди ота ди хамай бидлеринен президент грана дем бар российский онна бу Илдар хан грана дем бар хамай билдеринен аха онно токтарга юридический сирей болу канада хеп онно документтер гинтеринен билиген ота некоммерческий организациялар эбени хеллер коммерческая хо организациялар намтан былырын халабара бу Илдар хан күрәгәр хүрбе төт проект кирбите онтан намтан төт проект аспыта күрә кыйбыта иннегенен төт проект бар җебет нәҗүгә махтанабын бүген келенгә җабу һетиләммит проект тула келен кепсәп кетер аны сөйләрүмнә яха онтан бу Максим Игоревич яха мен махтанабын әтәни сөйләрүмнә әйтә Максим Игоревич байч виталдин тудатна тон кыштыр онын огылыры үчүйдик җырыктаңы нинекетен оғыларын сетихелінінлер дейін яқытыз бұяғар мен бағарабын. Оныттың сетихелері, оныттың табылынан өсті дағын маңдық атақ ләпсаларын кәпістегі құп болдыға. Сөп. Мақтап. Мақтап. Күнді күләшілер, әйкет жатылдыға берінді көрдігі де әттігіт. Бүгінгі теме біт, бігі бұ нам ұлы ғұттан, әңселі ғұттан, Илдар хан грандарын ұл бұт, проекттар тұла кәпсәтті біт болғымда атығын мақтана бұт. Кәлір сәрі дәға тәтім чағығар, үйт жатылдыға түхімегі көрір боларын. Әтәңге ғылжың.